Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi bersama Echa Channel ya teman-teman. Di musim dingin seperti ini, musim penghujan ini, banyak ayam yang sakit ya teman-teman. Nah, ini cara mengatasi ayam kita yang sakit ya. Yang pertama, siapkan jahe. Yang kedua ada kunyit. Yang ketiga ada bawang putih. Yang keempat ini ada temulawak ya. Dan yang selanjutnya adalah siapkan kencur ya teman-teman. Ini untuk pencegahan ayam-ayam kita di musim penghujan seperti ini teman-teman. Tentunya dari beberapa rempang tadi mempunyai beberapa manfaat ya. Sebelum kita berikan informasi secara mendetail ya, jangan lupa dukungannya dengan cara like, komen, serta subscribe agar kami selalu semangat untuk membuat video-video yang lain yang insya Allah bermanfaat untuk teman-teman sekalian. Baik teman-teman, secara umum ramuan yang kita buat seperti ini ya teman-teman, ini ada beberapa manfaat. Di antara adalah yang pertama meningkatkan stamina dan nafsu makan ya. Ini meliputi ada kunyit, temulawak, dan jahe. Dikenal dapat meningkatkan nafsu makan dan memperbaiki metabolisme yang membantu menjaga stamina ayam ya. Sehingga di musim-musim seperti ini ayam kita akan tetap sehat dan tetap nafsu makan ya. Yang kedua yaitu untuk meredakan gangguan pencernaan ya. Jahe dan kunyit memiliki sifat-sifat anti-inflamasi yang dapat membantu meredakan masalah pencernaan ringan teman-teman. Jadi kita membuat seperti ini agar ayam-ayam kita itu di musim seperti ini tetap sehat-sehat ya. Yang ketiga adalah mengatasi masalah pernapasan ringan ya. Jahe dan kencur dapat membantu menghangatkan tubuh dan meredakan gejala pilek atau masalah pernapasan ringan pada ayam yang kita pelihara ya, sehingga ayam ini tidak ngorok dan juga tidak mengalami pilek ya ketika kita ramu seperti ini ya. Yang selanjutnya adalah meningkatkan sistem kekebalan tubuh ya. Dari beberapa ramuan tadi, yaitu diantaranya bawang putih, ini dikenal memiliki sifat antibakteri dan antivirus ya, yang dapat membantu memperkuat sistem kekebalan tubuh ayam secara keseluruhan ya. Sehingga kalau kita rajin memberikan ramuan seperti ini, dijamin ayam kita itu akan sehat-sehat selalu ya teman-teman. Terus selanjutnya adalah cacingan ya. Pada tingkat pencegahan ini seperti beberapa bahan tadi, yaitu antaranya adalah bawang putih. Cara tradisional ini dipercaya dapat membantu mencegah cacingan ringan ya. Apalagi kalau teman-teman bisa pakannya dicampuri dengan daun pepaya ya. Ini tentunya cacing ini tidak akan ada pada ayam kita ya, sehingga ayam kita itu tetap sehat walafiat ya. Untuk selanjutnya adalah pemulihan pasca sakit ya. Misalkan ayam teman-teman ini sakit ya, ini perlu di pemulihan dengan cara diberi ramuan seperti tadi ya. Untuk pemberian ramuan ini bisa membantu mempercepat proses pemulihan ayam setelah sakit atau setelah diadu atau terluka ya. Ini menyediakan nutrisi tambahan dan meningkatkan daya tahan tubuh, sehingga ayam ini akan sehat-sehat selalu dan tentunya nafsu makan juga terjaga ya. Ini adalah bahan-bahan tadi ya. Jadi dari bahan-bahan tadi kita ramu agar si ayam-ayam yang kita pelihara ini tidak mengalami sakit ya, terutama di musim-musim penghujan seperti ini ya teman-teman. Kalau saya ini pakannya saya tambahi dengan menggunakan daun pepaya, dan ini tentunya sangat bagus sekali ya, untuk terutama adalah untuk pencegahan cacing ya. Nah, teman-teman bisa
meramu seperti ini minimal di musim-musim seperti ini adalah minimal 1 minggu 2 kali ya teman-teman. Kalau teman-teman rajin memberikan ramuan seperti ini 1 minggu 2 kali, insya Allah ayam-ayam kita itu tidak akan sakit ya, dan selamanya akan sehat. Tentunya harus telaten ya teman-teman, dan saya kira dimanapun ramuan seperti tadi adalah bahan-bahannya sangat mudah didapat dan juga murah ya teman-teman. Dan tadi juga saya tambahkan dengan gula ya, karena gula ini berfungsi sebagai sumber energi instan dan dapat membantu meningkatkan stamina ayam ya. Jadi ayam yang sakit bisa dikasih ramuan seperti ini teman-teman. Untuk cara pembuatan ya sudah saya praktekkan tadi ya, tinggal teman-teman meniru saja. Untuk dosis ini teman-teman dapat dicampurkan ke dalam air minum atau pakan ya. Dosis umum untuk ayam yang sakit adalah sekitar 1 sendok teh atau setara 3 suntikan kecil ya. Ini langsung diminumkan ya untuk ayam yang kebetulan sakit ya. Kalau untuk pencegahan ini cukup dicampurkan dengan pakan ya, atau dicampurkan dengan minum. Dan kalau ayam ini terkena sakit, maka teman-teman bisa dicekokkan ya, ada 1 sendok teh ya. Ini diberikan secara rutin. Kalau ayam ini sakit ya teman-teman, ini bisa diberikan 1 atau 2 kali sehari. Ini kalau memang kebetulan ayam teman-teman ini sakit ya. Tapi kalau untuk pencegahan ini minimal 1 minggu 2 kali ya. Ini adalah sangat penting agar yang kita usahakan yaitu peternak ayam ini benar-benar kita berhasil ya, kita menambah ekonomi ya. Caranya seperti itu teman-teman ya. Mungkin cukup itu ya teman-teman, semoga bermanfaat untuk sharing pada kesempatan kali ini. Ada kurang lebihnya saya minta maaf. Sebelum saya akhiri, jangan lupa dukungannya dengan cara like, komen, serta subscribe. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, salam murah rezeki, dan salam peternak rumahan.